Käisime vaatamas selle aasta suvetöid Mustamäe sisekvartaalsetel teedel. Ma arvan, et tööd on tehtud hästi. Ma arvan, paljud ühistud on rahul. Me oleme teinud ühistutega koostööd. Me oleme teinud korda kvartalisisesed teed. Korteriühistud omalt poolt panustasid parkimisplatside välja ehitamisse. Nii et ma arvan, et tulemus on väga hea. No kindlasti järgmine aasta tuleb Mustamäel kvartaliseste teedega jätkata, kuigi olukord on oluliselt paremaks läinud, kui ta oli enne selle aasta suve, aga kindlasti järgmine aasta tuleb edasi minna ja ma arvan, et siis me saame ka Mustamäe kvartalisest teed sellisesse seisu, nii kui nad on üldse terves linnas, ehk et tulemus on hea.